To się chyba nigdy nie skończy, westchnął ćwierek. Oj, trzeba mi było lecieć z bocianem do Afryki. Taki jestem głodny, że zjadłbym nawet żabę. Fiu-fiu, najwyższy czas na śniadanie, tylko gdzie je znaleźć? Karmnik zupełnie zasypany. Hej! Hej, a wy co tam jecie? Co? Zmiataj stąd wróblu, nie dostaniesz nawet ziarenka. Same jesteśmy głodne. Ale wielka! Kura, kura! Zmiataj stąd wróblu, bo jak się rozpędzę, to oprócz tej małej kromeczki mogę przypadkiem i ciebie połknąć. Kura! Kura! Czy może być coś, fiu-fiu, marniejszego niż głodny wróbel na śniegu? Na pewno nie. Rozległo się nagle zza krzaka. Nic mi już nie pomoże. Zginę marnie w tym śniegu. O, nie jest tak źle. Ktoś jeszcze słabszy ode mnie. Nie martw się, nie martw, już frunę do ciebie. Ja jestem wróbel, ćwirek. O, bardzo w ogóle silny i w ogóle. To ty potrzebujesz pomocy? Ty? Nie no, chyba żartujesz. No, taki potężny i taki silny ptak. Jesteś niewiele mniejsza od kury. Nie żartuj, wróbelku, ja zgubiłam stado. Zaczęła swą opowieść kuropatwa. A kuropatwa bez stada? No, my kuropatwy nie mamy ostrych dziobów ani mocnych skrzydeł. Przed niebezpieczeństwem uciekamy piechotą. Albo udajemy, że nas nie ma. W lecie to jeszcze pół biedy, ale kiedy spadnie śnieg, widać nas jak na dłoni. A w stadzie jest zawsze łatwiej. Wspólnie szukamy pożywienia, wspólnie się ostrzegamy, wspólnie grzejemy, kiedy przyjdzie mróz. Nieszczęścia zaczęły się wczoraj. Najpierw pojawił się ten pies. Potem jastrząb. I zostałam sama. Nie wiem, gdzie moje stado. Nie mam już sił, żeby ją odnaleźć. Tak, nie mam już sił, wróbelku. Nie mam. Sam ci chyba nie zdołam pomóc. Ale gdyby tak całe stado wróbli, poczekaj tu na mnie. Na strychu nie ma ani ziarnka. I na parapet też nie wysypali. A wejście do stajni zawiał śnieg. Hej, głowy do góry, koledzy! Wykrzyknął ćwirek. Wiem, gdzie jest śniadanie, ale... Co za ale? Jakie ale? Gadaj zaraz, bo w brzuchu burczy. Najpierw musicie się rozejrzeć po okolicy i odnaleźć stado kuropatw. Dla takich zuchów jak wy to nic trudnego. A ja też lecę. Spotkamy się za stodołą. Cześć!
rzeczką ani śladu. Oho, ale pod lasem spore statku. A drugie w zagajniku, bo tam, całkiem niedaleko. Dziękuję. Dziękuję wam, wam wszystkim dziękuję. I tobie, ćwirku, teraz to już na pewno trafi. Do widzenia, ćwirku. No, ćwirku, dziękuję swoją drogą, a śniadanie swoją, prowadź. Zaśnieżony karmnik, też mi odkrycie. Już rano tu byłem i... Ja też, ćwierkał wróble jeden przez drugiego. I ja właśnie byliśmy tutaj rano i nic nie było. Cicho! Każdy tu był, ale sam. A teraz przecież jesteśmy razem. No to do roboty! Zawdzięczacie? Co? No tobie! Oczywiście tobie, powiedziała wróble chórem. Fiu, kuropatwie. Pewnie nigdy byście się tego nie domyślili.